Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no yog hnub 30 lub 3 hlis xyoo 2025 nyob rau teb chaws Nyab Laj na. Hnub no kuv yuav los muab lub sij hawm no tham ob peb lo lus ua kev pauv tswv yim los yog tham seb qhov twg yog qhov tseeb, qhov twg yog qhov cuav na. Es ntawm no kuv los tham ces kuv yuav thov txim rau ib tug me kwv uas tsis nco qab nws lub npe tias hu li cas lawm thiab tus uas niam Nkauj Ntxawm thiab uas Nuj Sis Loob na. Es ntawm no kuv tham no ces kuv yuav tham, kuv tsis cem nej li, kuv tsis thuam ib tug li. Txawm kuv tham tab sis kuv no ces kuv tseem ntseeg kev cai qub na. Tab mas kuv los hnov tus kwv thiab nej sawv daws los sib tham sib tham ris tshua haum rau qhov uas niam Nkauj Ntxawm thiab Nuj Sis Loob thiab uas pab uas ho yog ntseeg uas rau sab uas yam yog uas Vajtswv tiag tiag. Ces kuv kuj muab xav xav tau ob peb hnub no thiab, ces kuv nyuam qhuav hnov tus kwv no, ib ntsis kuv muab koj daim duab tso rau ntawm no na tus me kwv na, koj pom kuv ua tij tham lawm los koj txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv no ces kuv ib tug neeg tsis tau mus ntseeg kev cai tshiab tab sis kuv yeej los tuaj room ib yam nkaus li uas kuv txoj kev cai qub thiab. Vim tias kuv no ces kuv tsis xav li lwm leej lwm tus es ho yuav mus thuam ib sab twg. Ho kuv xav tias nej txawm mus ntseeg kev cai tshiab, peb ntseeg kev cai qub los txog hnub uas peb ho muaj me vib xib peb ho kho tsis tau lawm los peb ho yuav thov nej pab peb kho thiab. Ho ib yam li nej cov ho mus lawm, txog hnub nej kho tsis tau nej rov qab los thov txog kom peb pab los peb kuj pab nej ib yam thiab. Mas txawm mus thiab txawm nyob los peb yog kwv tij Hmoob ib yam, mas kuv tsis cem ib tug kiag na. Mas kuv li kuv tus yawm yij thiab kuv tus muam niam txiv yug nkawd kiag los nkawd twb mus ntseeg lawm thiab, tsuas tshuav kuv xwb kuv tsis tau mus xwb. Ces kuv tsis ntxub ib sab twg, kuv tsis cem ib sab twg, tsis thuam ib sab twg. Txawm nej los kuj yog ib yam peb, peb los ib yam nej, nej yuav vam peb, peb yuav vam nej xwb. Mas hu ua tus Vajtswv no ces peb cov tsis tau ntseeg no ces peb muab hu Yawm Saub no xwb, ces Yawm Saub thiab Vajtswv ces yog tib tug. Ces peb puav leej yog uas nej txawm mus lawm peb txawm nyob los sib hlub ib yam li ntawd. Kuv tsis thuam ib tug tab mas kuv los tham rau qhov hais tias ib yam li nej cov uas ho mus ntseeg Vajtswv no no ces tus Vajtswv uas Tswv Yexus ntawd ces tus no mas yam los muaj thaum ub cov laus coj noj coj ua yam los muaj los lawm. Ces muaj los tau muaj ob peb tiam neeg no lawm ces tus no ces tej zaum yog tus muaj tseeb. No kuv hais li qhov rau koj tus ua kwv, mas yam koj los txhob xav li cas thiab na. Es kuv yuav tham koj sab ua ntej tas mas tham niam Nkauj Ntxawm sab rau tom qab. Ces koj sab no ces ib yam li uas peb teb chaws no ces yeej tsis yog nyuam qhuav muaj no los lawm, yeej muaj tau, muaj, raws li kuv paub ces ntshe twb muaj li ntawm 30-40 xyoo los lawm. Ces ib yam sab no ces kuv ntseeg tias muaj tiag, xib hwb Vajtswv ntuj no ces muaj tiag. Ces sab no, nej sab no ces kuv ntseeg ib yam li koj ua kwv koj ntseeg lawm thiab. Tab mas tsuas kuv tseem tshuav tshuav cov kwv tij uas tsis tau mus ntseeg ces kuv tsis tau mus xwb, thiab tsis tag li los kuv tseem nyiam nyiam tej nyuag qeej tej ces kuv thiaj tsis tau kam mus xwb os. Tiag ces kuv twb mus thiab os, tab sis tsuas yog uas tseem tsis tau mus xwb. Hnub yuav mus, hnub tom ntej yuav mus twb tsis tau paub, mas peb tsis tau laib thuam ib tug twg, peb tsuas yog uas tshuav qhov twg los peb sib pauv tswv yim rau qhov ntawd, qhov twg yog los peb coj mus, qhov twg tsis yog los peb txhob coj xwb. Ces kuv tsuas yog los tham li ntawd rau koj tus ua kwv, mas koj los kuv, tej uas koj kuj yuav xav ib yam kuv thiab, koj kuj tsis tau thuam kuv, los yog kuv kuj tsis tau thuam koj thiab, vim tias Peb txawm coj sab twg peb txawm mus ntseeg, peb txawm tsis tau mus ntseeg los peb yog kwv tij Hmoob ib yam. Tsis khuv hais tias koj yuav muab kuv thuam kuv yuav muab koj thuam mas kuv xav li ntawd na. Es nej sab no ces kuv ntseeg tau tias tus Tswv Yexus no ces tej muaj lawm tiag. Ho ib yam li ntawm uas niam no, niam Nkauj Ntxawm sab no mas, sab no mas ntshe kuv yuav ntseeg tsis tau heev. Mas kuv xav tias yog tam sim no nyuam qhuav muaj uas 10 tawm xyoo los yog 20 tawm xyoo no xwb, es piv txwv hais tias kuv yug tau ib tug me nyuam, es kuv nyuam qhuav yug no sawv daws lub qhov muag ntsia ntsoov no, es yus txawm cia li hais tias yus tus me nyuam no yog uas yam Vajtswv tiag tiag no mas, me kwv lauj, tsis paub seb niam Nkauj Ntxawm no nej yuav ntseeg tau li cas xwb ho. Kuv tus no mas ntshe kuv yuav tsis ntseeg, yuav yog tus cuav lawm. Piv txwv hais tias ib yam li kuv ne, kuv muaj ib tug tub no yug kiag rau uas nim no moog hais thav civ no, es kuv txawm hais tias ub tus no yug rau moog hais thav civ no tus no yog Vajtswv, es kom nej sawv daws tuaj koom tuaj hwm nws, es pub rau noj rau haus los nej puas ntseeg mas? Nej los ntshe yuav tsis ntseeg ib yam kuv thiab lauj me kwv, tos nej hais niam Nkauj Ntxawm na. Mas kuv xav li qhov, mas kuv xav hais tias tej zaum txawm nej los nej yuav tsis ntseeg, txawm kuv los kuv tsis ntseeg vim tias tam sim no peb pom yug ib tug me nyuam los yog twb laus li peb no lawm los peb txawm cia li ib tug niag pog laus txawm tias ub kuv tus tub no yog Vajtswv, nej sawv daws yuav koom ces koom kuv tus tub no ntag, tes puas muaj neeg ntseeg yog me kwv? Kuv xav mas peb tsis txhob muab dag dag thiab mas, es peb tham qhov twg los tham qhov tseeb xwb ho. Qhov no mas kuv saib mas yog tham cuav lawm xwb. Mas kuv tham no mas niam Nkauj Ntxawm tsis hnov mas niam Nkauj Ntxawm yuav tsis zoo siab rau kuv thiab os. Yeej paub hais tias niam Nkauj Ntxawm yuav tsis zoo siab nkaus rau kuv. Tab mas yog ib yam li uas peb tej niam tej txiv yug tau peb los no es txawm peb tej niam tej txiv txawm tias kuv tus tub no yog Vajtswv ntag, Vajtswv ntuj es kom nej tuaj pov puag nej tuaj hwm ntag no mas ntshe yuav tsis muaj tus ntseeg li me kwv. Tos koj tsis ntseeg los kuv kuj tsis ntseeg thiab. Qhov no mas tsis muaj ib tug yuav yog Vajtswv li lawm. Thaum ub tsuas yog muaj npav haum, yug tau los thiaj yog npav haum xwb, tsis tas li los tsuas yog uas tus xib hwb Vajtswv ntuj hov xwb, tus Vajtswv ntuj hov mas thiaj li yog thiab xwb. Ho tom qab no mas tsis muaj lawm. Puag thaum ntawd los zaum no lawm, puag thaum uas lub ntuj tsim tau Vajtswv qhov los zaum no ne tsis muaj ib tug ntxiv lawm. Mas hais tias zaum no peb nyuam qhuav yug ib tug peb txawm hais tias tus no yog tus Vajtswv no mas, me kwv, tham mas xav luag thiab os. Ntshe peb yuav ws mwg ua no tsam ib ntsis peb ho mus ntseeg niam Nkauj Ntxawm thiab ne, thaum no ib ntsis ho rov qab coj khiav huab tais li thaum ub thiab ne. Thaum no yuav ua cas mas? Mas nws ua no mas nws tsis yog lawm. Raws li kuv xav mas niam Nkauj Ntxawm tus tub ntawd mas yog tus cuav lawm xwb os. Ces kuv tham tso tseg yam no na, ces kuv yuav muaj ib qho dab neeg coj los tham rau koj ua kwv thiab peb sawv daws mloog thiab ua kev pauv tswv yim na. Thaum ub kuv niam kuv txiv lawv tau khiav huab tais los txawm yog zoo nkaus li uas niam Nkauj Ntxawm tham no na. Ces peb muaj ib tug yawg Hmoob nyob rau ntawm peb lub xav no kiag. Ces xyoo uas 57 na, hais kiag rau koj ua tus kwv paub hais tias 57 los tej laus pheej tias khiav huab tais 57 no ces nej yeej paub xwb mas, tab mas tsis tshua zoo mloog es kuv tsis hais tus ntawd lub npe xwb na. Khiav huab tais 57 nyob rau uas xav Pus Nyis no ces thaum no ces lawv tias kom sawv daws khiav mus lawm puag tom uas puag tim ub nim no niam txiv huab tais yuav qaws sawv daws, yuav kom ua mus txiav ua tej nplooj kuj yem coj los ua tis es ya tuaj pem hauv tsua ya lawm nram qab tsua ces Nim no huab tais qawj no los nws thiaj li dag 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 ces pej xeem ces ntseeg tas lawm ces zog pej xeem yuav vwm ces zaum no ces yus kom khiav lawm, khiav ces nim no huab tais yuav qawj niam txiv Hmoob os, huab tais Hmoob yuav los qawj lawm, ces kom khiav mus dhia dej Nab Khoom kom ua niam txiv qawj no lawm. Mas yog kuv xav mas niam Nkauj Ntxawm no mas yog nkaus peb uas xyoo uas 57 khiav huab tais rau uas Sav Pus Nyis lawm ntag na. Mas kuv hais rau koj ua kws paub mas ib yam ua li uas niam Nkauj Ntxawm ua no mas tsis tau os. Qhov no mas kuv hais na, ua zoo os. Ho qhov uas niam Nkauj Ntxawm hais tias niam Nkauj Ntxawm yuav tuag rau saum ntoo khaub lig, yuav muab neeg muab niam Nkauj Ntxawm tua coj mus tuag rau saum uas tus khaub lig no, qhov no nws txhob tham yoov yais os me kwv na. Kuv hlub niam Nkauj Ntxawm thiab hlub niam Nkauj Ntxawm tus tub thiab. Txawm yog niam Nkauj Ntxawm txawm ntiav neeg mus muab niam Nkauj Ntxawm tua coj mus khi tuag rau saum uas tus ntoo khaub lig los yuav muaj teeb meem rau niam Nkauj Ntxawm tus tub xwb xwb li ntag. No na, vim tias niag hais li no lwm hnub niag txawm tuag rau saud los yog niag ntiav neeg muab niag coj mus khi rau saud xwb, ces tus tub yuav muaj teeb meem, yuav ntsib teeb meem ntag. Thaum no ces lawv yuav txhom tus tub mus kaw seb yog qhov tseeb yog li cas tiag. Ua no xwb na. Es nom tswv es luag nim yuav ntseeg tej yam no, luag tsis ntseeg lauj. Zoo no kuv tham rau koj ua kws paub hais tias ib yam li kuv zaj dab neeg uas kuv tham no kuv tham tsis tau tas na. Kuv tham tias xyoo 57 ntawd kuv niam kuv txiv lawv puav leej tau khiav huab tais, tab kuv niam ces kuv niam txiv lawv tsis ntseeg ces lawv nyob lawv ib qho deb deb ces lawv tsis khiav. Ho kuv txiv lawv ces kuv pog lawv khiav, ntseeg ua nim no tus huab tais Hmoob ntawd ces yuav khiav li ntag, kom kav tsij mus es niam txiv huab tais Hmoob yuav qawm. Es nim no cov uas yim coob ces tsuas yog noj tas ib lub txhuv xwb, muab ib lub txhuv coj los ua xwb ces txaus ib yig coob noj lawm. Ho cov yim tsawg ces lov ib yam txhuv xwb ces ua txaus noj lawm no. Qhov no yog qhov uas yog rawv nraws li uas niam Nkauj Ntxawm qhov no ntag tus me kwv, muab tham zaj dab neeg no. Ne lawv thiaj li ua ua ne, ob tug niag noog muag los txawm cia li mus pw ua ke lawm, ob tug uas niam txiv huab tais lawm los niaj hnub kauv pam pw ua ke lawm qhov. Ho luag tej tus uas tsis mloog lus ne nws hlub, tsis mloog lus ne nqa qws mus meem taub hau xwb. Nws twb ntaus ob tug yawg ne, muaj npeem ne, ib tug twb tsis ntev twb tuag los, ho ib tug ne puag tom qab no mam tuag lawm. Qhov muaj ib tug hlob ne, tus no tawv heev ne, tus no thiaj nrhiav ob lub hauv paus xyoob pob tseg rau tim tsev ne, leej twg yuav tuag ces tuaj no ces lawv kuj hais tsis tau tus qhov thiab, ces tus qhov thiaj tsis raug ntaus. Ua no mas thiaj ua ua ces cov niam txiv pej xeem sawv daws thiaj ntseeg tas huv huv lawm, ntseeg tas huv huv ces no sawv daws thiaj khiav. Sawv daws thiaj li khiav ces tej me nyiaj txiag los muab pov ua yoov ua yaig tag, tej me qaib npua nyuj twm tsiaj txhu tso pov tseg tag. Ces sawv daws khiav lawm, tab thaum ub khiav mus taw xwb. Ne kuv pog ne tseem ris kuv tus txiv ntxawm thiab, ho kuv txiv ne nyuam qhuav ris tau ib daim tiab, cov tiab laus hov xwb las. Xyoo 57 las, ne thiaj li khiav lawm, khiav ne, khiav mus txog rau puag pem Muas Puab uas yuav mus Vias Xais los zig no. Kuv hais tias Vias Xais no ces nej paub mas Vias Xais sab Nplog teb uas nyuam qhuav khiav dhau uas Xu Hau lawm pem uas lub zos Muas Puab hov xwb. Nyuam qhuav khiav txog pem ne, nim no muaj tus niam tais Txhiaj Tsab, sub niam tais Txhiaj Tsab Hmoob Lis thiaj mus yug tau tus dab Lis Puab hov rau pem. Muaj ib plab me nyuam khiav txog pem thiaj yug tau tus dab Lis hov ces txog pem Muas Puab pem yug tau ces thiaj li muab hu ua Lis Puab no mas yog qhov no mas kuv tham mas yog li no thiaj li muab tus dab laug qhov hu raws lub npe rau ntawm lub zos hais tias Lis Puab na thiaj yog mus yug rau pem Muas Puab uas zaum no cov dab laug Hmoob Vaj nyob uas xu haus pem toj hov. Khiav txog ntua pem ces lawv koob ab Nyab Laj thiaj li mus tav laib pem. Koob ab Nyab Laj thiaj li mus tav laib pem ces thiaj muab rov qab coj los, thiaj li coj los ces, muab coj los ces tej nyiaj txiag tej puas tsuaj tag lauj, yog ces tsis tau mov noj tej lauj, tej me nyiaj txiag tej tshuav li cas los los es mam li mus sib txheeb, tshuav tsawg tus nyob ces muab khaws ua tej niag pawg cia ces los ces mam mus muab sib txheeb, koj li rau koj, kuv li rau kuv, tus tod li rau tus tod, tus pem li rau tus pem. Coj los ces thiaj li tshaib tshaib plab ces nom thiaj li muab txhuv tuaj rau noj. Muab txhuv rau noj ces thiaj li kom pej xeem rov qab los ua liaj ua teb nyob li qub, tsis muaj ib tug nom huab tais qhov twg yuav qawm li, tsuas yog lam dag xwb ces, me kwv, yog hais tias yog nim no nom Nyab Laj txhob tuaj mus tav tau pem Muas Puab pem es cia kuv niam thiab kuv txiv lawv mus dhia dej nab qhaus nkaus ua niam txiv huab tais Hmoob qaws ces tam sim no tsis muaj yus os me kwv. Ua tham xav luag thiab lauj. Es yuav kom cov niam txiv sawv daws mus tuaj pem hauv tsua es txiav kuj yem los ua tis ya rau nram qab tsua es niam txiv huab tais Hmoob qaws no na. Me kwv, koj sim xav seb puas txaus ntseeg mas. Tos hais tias ua yooj yim vwm ces nim no yuav ua kom laj pej xeem tuag kom tu noob no yog no ntag mos. Thaum no na yog ua nom Nyab Laj txhob mus tav es cia mus dhia dej nab khoom ces nim yuav muaj yus os. Kuv niam kuv txiv lawv ces tsis ua ntses qub ntses quav tas, kuv pog lawv ces tsis ua ntses qub ntses quav tas mos. No mas kuv hnov nej tham ua niam nkauj ntxawm no mas kuv tsis ntseeg kiag li me kwv. Yog ib yam li nej sab uas yog ntseeg Vajtswv tiag tiag, tus Vajtswv no mas kuv ntseeg. Tab yog niam nkauj ntxawm es nws yug tau nws tus tub es nws txawm hais tias tus qhov yog Vajtswv ntuj no mas ub, dag xwb, mas kuv tsis ntseeg ib sim neej li. Kuv tham los qhov tham rau saum huab saum cua no, nej cov ntseeg hnov los nej txhob xav li cas rau kuv thiab na, kuv tham qhov tseeb thiab xwb. Ho nej sab uas Vajtswv no mas kuv ntseeg lawm, ntseeg hais tias muaj tiag. Ho niam nkauj ntxawm no mas, niam nkauj ntxawm yug tau niam nkauj ntxawm tus tub es niam tsis yog me nyuam tsaub, es tsis yog me nyuam tsaub es ua cas muaj tau me nyuam rau yus lub plab lawm? Es Vajtswv los qhov twg los tham yus lawm? Cas nws ho tsis thaij kom tau ib daim duab uas los deev nws es muaj tus me nyuam Vajtswv ntawd mas seb lub ntsej muag puas yog lub ntsej muag Vajtswv uas lawv muab khi tua saum uas tus khaub lig qhov mas. Me kwv, koj sim noog niam nkauj ntxawm mas, lawv puas thaij tau daim duab tus Vajtswv uas los tham niam nkauj ntxawm es thiaj muaj tus nuj sis loob hov mas. Me kwv, koj hnov lawm, koj ho noog niam nkauj ntxawm saib. Koj noog niam nkauj ntxawm, niam nkauj ntxawm puas thaij tau tus Vajtswv uas los tham es muaj uas nuj sis loob hov. Yog thaij tau cia es los nrog niam nkauj ntxawm pw es muaj tus tub hov ntag mas, tej zaum yog txawm tsis tus qhov nuj sis loob txawm tsis yog Vajtswv los yog Vajtswv tus tub ntag os. Vajtswv roj Vajtswv ntshav ne tej uas peb kuj tseem ntseeg zog thiab na. Ua no me kwv na, mas ib ntsis kuv muab koj daim duab tso saum no thiab, muab niam nkauj ntxawm daim tso saum no mas koj pom mas koj mam li muab kuv cov lus coj los xav na. Es koj txhob npau taws rau kuv vim kuv tuaj no kuv tuaj tham li uas koj tham thiab xwb. Es yog li cas no koj sau ntawv rau kuv na me kwv na, sau ntawv rau kuv ua tij kuv ho paub thiab vim kuv tsis tau mus ntseeg tab mas kuv kuj ntseeg ib yam li koj ntseeg thiab. Kuv xav tias niam nkauj ntxawm qhov no mas ntshe cuav xwb dag xwb, tsis yog tiag. Ces nim no nom tswv Nyab Laj thiaj li tuaj tos tau uas Pej xeem los tas ces nom Nyab Laj thiaj muab tus yawg uas hais tias huab tais Hmoob yuav los hov ntes coj mus kaw, ces kaw tau pes tsawg xyoo lawm. Qhov no fais muab ua npias npam muab coj mus kaw tus, tsis hais dag lawm, xyov tes kaw ntshe muaj rau xya xyoo tej lawm. Qhov no ntxias kom pej xeem tuag kom tas, kom pej xeem txiav kav laj los txiav kuj yem es muab ua tis rau ob txhais caj npab es tuaj pem hauv tsua ya rau nram qab tsua es niam txiv huab tais Hmoob qaws na. Koj puas ntseeg me kwv? Xyoo 57 no lawm kuv tsis paub tias lub hli twg, thaum qhov tsis tau muaj yus mas. Zoo li ntawd thiab uas yuav kom mus dhia dej nab khoom, hla dej nab khoom sawv daws mus ua phuaj thiab uas sawv daws mus luam es kom dhau dej nab khoom sab tid, niam txiv huab tais Hmoob nyob tid yuav qaws no na. Tej no las puav leej yuav dag li ua niam nkauj ntxawm qhov nkaus xwb las. Ces lawv thiaj muab tus yawg qhov coj mus kaw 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 tau ntev xyoo mam li tso los. Zaum no tus yawg no nyuam qhuav tuag tau muaj rau xya xyoo no lawm, nyob kiag ntawm peb lub sav lawm. No mas kuv tham li no, ces koj ua kwv los hnov lawm txhob xav cas thiab, nej cov kwv tij uas sawv daws pab pawg ntseeg nej hnov lawm los txhob xav cas na. Ho yog niam nkauj ntxawm hnov, niam nkauj ntxawm tsis zoo siab rau kuv los tuaj kom txog, kuv mam coj mus xyuas uas tus yawg qhov lub ntxa kiag, saib lub ntxa nyob rau qhov twg. Zaum no cov tub tseem nyob tab, nws cov tub yug kiag twb tsis ntseeg lawm na. Nws cov tub yug kiag twb tsis ntseeg nws na. Mas hais li qhov nws cov tub yug tseem tshuav, tam sim no tseem tshuav, tshuav ob tug kiag, ob tug poob lawm tab tshuav ob tug. Mas hais li qhov, mas zaum no niam nkauj ntxawm tsis zoo siab los mloog kom zoo zoo kuv zaj dab neeg no xwb mas. Txawm yog thaum ua yog nkaus niam nkauj ntxawm no ntag, thiaj li yuav kom pej xeem mus muab kuj yem ua tis es ya pem hauv tsua rau nram qab tsua es niam txiv huab tais Hmoob qaws, thiab kom mus dhia dej nab khoom, mus luam dej nab khoom es niam txiv huab tais Hmoob nyob sab tid ces yuav qaws sawv daws ces sawv daws yuav tau mus nyob. Ces cov yim coob ces thiaj noj tag ib lub txhuv, ho cov yim tsawg ces noj ib yaj txhuv xwb no na me kwv. Ub, tham xav luag lawm me kwv. Kuv tham zaj no koj kuj txwm muab share mus rau sawv daws txhua leej txhua tus mloog os. Nyob kiag peb lub sav kiag ntag no na. Ces kuv zaj dab neeg thiab kuv ho muab uas niam nkauj ntxawm neb ob qho no ua ib tug qauv coj los tham rau peb pauv tswv yim thiab kom peb cov uas ib yam li nej cov ntseeg los ntseeg li nej ntseeg ces kuv ntseeg tias muaj tseeb. Ho yog niam nkauj ntxawm phab no ces kuv hais tias dag no na. Ces kuv tsuas tham los kawg li no. Thaum kawg no foom koob hmoov tib ntxiag rau nej cov me uas mus ntseeg Tswv thiab peb cov tsis ntseeg thiab, cov me tub huab tub cua, nkauj muam nraug nus nyob txhua lub teb chaws, kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Kaj ntug tag kis peb mam ho sib ntsib dua rau hnub tshiab nawb. Ua nej sawv daws tsaug.